ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he ongo ʻalofi ʻo e ʻIai, pea mo hono ngaahi hala koula, pea mo hono fakaʻofoʻofa ʻoku taʻemahakulea ki he ʻatamai ʻo e tangata. ʻOku ou fakatapu atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, ko kinautolu ʻa Kenipela ni. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku meʻa heni ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni. ʻI heni mo hono kāinga, pea ki he ngaahi haʻa, tauhi fonua, fale matāpule, ʻa e kau taki lotu mo e kau taki kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. ʻA Nuʻusila Loʻau, ʻiloa ko e taʻataʻalanga he lepa Loʻau. Pea ko ʻetau kaveinga tefito, ko e ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga, pe ko e ʻuhingaʻi ʻo e ngaahi ʻuhinga. Pea kimuʻa ke ma hoko atu, ʻoku ou fakaafe, ko Tupou-mo-Lotuma, Holosini-Uata mei Maʻananga Tonga, ko ia ʻa e sea ʻo e Loʻau ʻi Tonga. Talitali lelei koe, kimuʻa ke ma hoko atu, ko e polokalama fakaʻosi eni ʻa kimaua ki he taʻu ni. Talu e ma lele mai mei he taʻu kuo ʻosi e taʻataʻalanga lepa Loʻau. Pea ma haʻu ai, ko e meʻa ma polokalama ʻoku tānaki mai ki ai, ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga. Te ma hoko atu ki ai ki he taʻu foʻou, ko e kamata sio ki he konisitūtone mo e lao ʻa Tonga. Ka ʻoku ma nofo eni ʻi he kaveinga ko eni ko e ʻuhinga e motuʻaʻi ʻuhinga. ʻA ia ʻikai te u toe fakalōloa, te u tuku leva kia Tupou-mo-Lotuma. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, mālō. Mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani, pea mālō lahi muʻa e siʻi fai fatongia mei he ʻAositelēlia na pehē ki he ngaahi ngāue angamaheni ʻetau Loʻau, hono taʻataʻalanga he lepa ʻo e Maʻananga faka-Loʻau, pea ʻoku fakafetaʻi maʻu ia maʻu pē motuʻa ni he maʻu taivā. Pea ngaahi okooko hotau ivi, ko e ʻuhinga pē ko hotau fonua, pea ʻoku ou tui e Palōfesa Lafitani ko e anga pē ia ʻo hotau siofi, pea mo ʻetau mahuʻingaʻia ange he faʻunga hotau fonua, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau malava ʻo fakahoko mai hangē ko e fakataukei ʻoku ke hanga ʻo kamata ʻaki e taʻataʻalanga. Ka ʻoku ou tui ko hono ngaahi fakasino ʻoku ʻosi tokameaʻi he fonua, mo hono ngaahi kupu fekauʻaki, pea ʻoku ou tui te ta hoko atu ai pē, ʻoku ou tui ʻoku ofi eni he 23 ʻapē, 24, pe ko e fika 25 ʻeta tala ʻuhinga, tuku kehe ange hangē ko e fakataukei ʻoku ke ʻomai ʻeta ngaahi kaveinga lea kehe, ka ko e kaveinga angamaheni ia, e Palōfesa Lafitani ʻoku manako ai e motuʻa ni, ke fai ange hano siofi ʻi loloto, ke tuku mai ange ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga siʻetau fanga kui, ʻoku fakalea pē he motuʻa ni ko e haʻa, pea mo e Loʻau, pea mo e fonua. Ko e ngaahi fakakaukau ko ia ʻoku kau pē au e Pouvalu, pea ʻoku tau angamaheni ki ai, pea ʻoku ke angamaheni ki ai, mo e Loʻau, mo hono ngaahi sino kupukupu fekauʻaki, ʻa e tālangaʻi e kaveinga ko eni. Ka ʻoku ngaʻunu pē foki e Pouvalu, lahi ange hono tālangaʻi, hangē ʻoku tau faʻa fakatātā foki ki he ngaahi kiʻi kaupeau, ʻoku tupu siʻisiʻi ka ʻoku ʻalu pē ʻa e taimi, mo ʻene ʻalu ʻo toe maʻu ivi ange he ngaahi founga mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pea ʻoku ou tui ko e mālie ia ʻo e kaveinga ni mo hono ʻomai ʻo tau maʻu ivi ai. Ko ia ʻoku ou foki mai ai e Palōfesa Lafitani, ki he kaveinga ai pē, hangē ko ia ʻoku ta angamaheni ʻaki, ka ʻoku ou ʻoatu ai pē mo e fanga kiʻi huluhulu, pea mo ha kiʻi toʻotoʻo lalahi mai pē heʻeta fononga mai, ʻe haʻao foki he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ngaahi fonua, matamata ʻa e anga ʻetau tukuʻau mai, pea ko e taha pē foki ia e pātoloaki ʻo e kaveinga, ko hai tautolu, matamata ko ʻetau hū mei fē, pea ko e hū mei fē hotau hala fononga ki ʻapongipongi. Ngaahi fehuʻi ko ia ʻe Pouvalu, anga maheni foki ia, ʻi heʻetau kikihi ange mo ʻetau vivili, vilitaki ange ke tau fekeli ange mo tau fetakinima vā lelei, he anga ia e fakaʻamu e motuʻa ni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke tau loto tatau, ka tau tuʻu ʻo ʻilo hotau kehekehe, pea tau toe siofi mo hotau mālohinga, ka tau hanga ange ʻo tali e ngaahi fehuʻi ko eni. Pea ʻosi ange ko ia, ko e hangē ko e ta faʻa afe hala toafa he fakalea ʻeta kaveinga, faʻa kau ai politikale, faʻa kau ai ngaahi kaveinga kehekehe ʻoku hāsino hake he fonua ʻoku fiemaʻu ke fai hano kiʻi tālangaʻi. Ka ko hono kakano ʻe Pouvalu, ke tau ʻilo lōloa loloto ʻi hotau fonua ni. ʻI anga maheni hono tālangaʻi, ka ʻoku ou fie toʻo hake mei ai ha kiʻi fakakaukau, ʻoku ou tui he anga ʻeku vakavakai ki ai ʻoku ne meimei fakasino kātoa mai, ʻa e talu ʻeta tālanga he kaveinga ko eni. Pea u hanga foki ʻo fakalea kapau ʻe fai atu haʻaku ʻuhinga ki he motuʻa ni ia ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ou ongoʻi ʻoku vaivai e ngaahi fakamoʻoni ʻuluaki ia. Vaivai hono fai poupoua. Fakatatau pē mo e haʻa ʻe Pouvalu. Pea ʻoku loto ʻa e motuʻa ni he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ke ta ngāueʻaki ʻeta kaveinga, ke ta kiʻi tuʻu ai ʻo tuʻusiʻi hifo ʻo siofi loloto, ka tau hanga hua liliu. Tau hua liliu mo hono anga, ko e tuʻu lā mo hono tala. ʻA ia ko e ʻuhinga e motuʻa ni ki ai ʻe Palōfesa Lafitani, ko e meʻa lelei ke te vakai mo hoto haʻa, pea kapau ʻalu atu ʻo fepakipaki, pea te kiʻi ʻunu ko hoto haʻa ʻete fanga kui ʻuluaki. Pea kapau ʻunu atu ia ʻoku toe kiʻi fihi ange ia, toe vakai ʻa e fanga kui hono ua mo ʻetau tukuʻau. He ʻalu pē taimi he fakaʻuhinga e motuʻa ni ʻe Pouvalu, pea hangē ʻoku hā mai ha kiʻi maama, pea ʻalu pē taimi mo ʻetau toe keli loloto ange heʻetau fanga kui, pea mo e ngaahi pununga, ʻa e anga honau nofo fakahaʻa, pea faifai, pea afe mai ʻo aʻu mai ki ha faʻahinga māmangia, ʻoku matamata kiate kitautolu, ko e siʻenau motuʻaʻi ʻuhinga ia. Pea ʻi he anga ia ʻo e fakasino, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ou mālieʻia maʻu pē ai, pea ʻoku anga maheni kau foki mai ange ki he kiʻi kupu ko eni, pea te u toki fakafoki atu pē ke ʻai mai pē mei ai haʻo tānaki, ka ʻoku ou tui kimuʻa ia ʻoku ou mālieʻia he lau e kau filōsofa, pea ʻoku ngāue lahi ʻaki foki heʻetau Loʻau, pea ʻoku ke kau ʻi hono pātoloaki maʻu pē ke tau ako mei ai. Meʻa lelei ia, taimi lahi foki ʻe Pouvalu ʻoku tau hanga ʻo siofi ha fakakaukau, pea tau ngata pē ʻi loto, ʻikai ke tau toe ʻunu mo hono kaupeau. Ka ʻoku māfana e motuʻa ni ia ke tau maʻu ivi mei ai, ke talanoa lahi ki ai, pea mo ʻetau kau ngaahi kupu fekaukauʻaki, ʻetau kau poate, pea ki he motuʻa ni ʻoku ou mālieʻia ai. Pea te u fakakau atu ia ki he motuʻaʻi kaveinga. Lau ki ai e kau tangata tautefito kia Sokolotesi, toe kiʻi ʻunu atu ange ʻo matuʻotuʻa ange mei ai heʻetau tui fakatohitapu, talanoa mei ai Tuʻi Solomone. Toe kiʻi ʻunu mai, lea ki ai ʻa e tangata ʻiloa ko ia ʻo Siaina. ʻA ia kiate au hangē ʻoku kiʻi kimuʻa siʻi atu pē, meimei taimi tatau pē mo Sokolotesi, ka ʻi Siaina e tangata ko eni, ʻene ngaahi akonaki. Hoko hake mei ai e tangata ʻiloa ko ia ʻoku tau lau lea maʻu pē ki ai, ko ʻAlisitōtolo. Pea ʻoku ʻi ai mo e akonaki ai ʻa Kalaisi ʻe Pouvalu, ʻuhinga ʻeku hanga ʻo ʻomai e ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga ko eni. He ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa e kau tangata ko eni ʻoku fai tatau. Pea ʻoku tau talanoa lahi foki ai he ngaahi ʻuhinga kehekehe ia, hangē ko ʻetau pehē ʻi he mōlale, ko e ʻefika. Aʻu mai ia ko ē ki he lotu fakakalisitiane, ʻoku ui hono ngaahi fakakaukau fakaetui talaʻotua. Ka ko hono fakakaukau ʻoku mālie ʻe Pouvalu, ʻuhinga ia ʻeku pehē ko ē ʻoku ngaʻunu pē ʻuhingaʻi meʻa ia, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo ʻāvahevahe mai ke tau pehē, tau ako ange mei he ngaahi kupu ko ē, kae tuku ange ngaahi kupu ko ē, he ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi fakaʻuhinga. ʻOku ou tui ʻe Palōfesa Lafitani ko hono kakano, mo hono faʻahinga māfana ki he motuʻa ni ʻoku makehe ange ko ʻetau hanga ʻo fetaiaki ange, ʻosi ange ngaahi talanoa e kau tangata ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku nau faitatau ai. Ka te u ʻoatu e fanga kiʻi fakatātā kehe ki he anga ʻeku siofi, fakatatau ko ia mo e anga ʻenau tala mai e akonaki ʻa Sokalotesi. Pehē ʻe he tangata ni, kapau he ʻikai te ke maʻu ha loto hangamālie. Ko e anga ʻeku fakatonga ki ai, Pouvalu, te ke maheni ange mo ha foʻi Tonga mei he ngaahi lea virtue mo e morale mo e ngaahi lea angamaheni. Ka kapau he ʻikai te ke maʻu ha faʻahinga loto ʻoku tauʻatāina nai, pe ko ha faʻahinga loto ʻoku māfana ke tālanga, pea tau talaʻuhinga, tau fefehuʻi, pea tau māfana ki hono ngaahi tali. Kapau he ʻikai te ke maʻu ia ka ke tālanga ha faʻahinga kupu ko ē ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē, ʻo ke piki pē ki hoʻo meʻa, pea ʻikai te ke kiʻi ʻunuʻunu atu ki he haʻa, ʻo kiʻi tātālanga mo e kau tangataʻeiki. Te ke ʻunu hake koe ʻo ʻomai foʻi fakaʻuhinga ʻa ē ʻoku tau faʻa ngāueʻaki. Ko e faʻahinga fakaʻuhinga ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ʻi he motuʻa ni, ʻoku lahilahi ʻene hā holo, pea ʻoku ta faʻa lea ki ai hota ngaahi taimi, ʻoku ta feʻunga ia mo ha fonua kuo aʻu eni he senituli 2, ʻalu eni ke tau fononga he senituli 3, mei hono faʻahinga māmangia, fakaeaga, fakaelotu. Pea ʻoku ou tui ko e fakatātā ia Pouvalu ʻoku toe lau ki ai ʻa Confucius, tangata ko eni ʻoku ne pehē he ngaahi akonaki ʻoku ʻasi mai ia meia Sīsū, lea pehē pē mo Sokalotesi. Fai ki he kakai kehe e meʻa ko ē ʻoku ke loto ke fai kiate koe. Toki lea ki ai Kalaisi ʻo hiki mei ai e kau ākonga, ka naʻe fuoloa kāliu mai pē. ʻA ia e ngaahi moʻui fakaehaʻa tangata, ʻoku fiemaʻu ke tau kei ako pē mei ai, ʻo aʻu ki hotau ʻaho ni. Neongo ʻoku ngaahi fanga ngaahi ʻaho ni ia, ʻoku ngaahi kupu fakaʻuhiʻuhinga. Ka ʻi heʻetau toe vakavakai loloto atu, mahuʻinga ʻaupito ʻetau toe siofi e kau tangata ko eni ʻenau faitatau, mo e anga ʻenau enginaki, ke tau ako fakaʻaho mei ai mo e anga ʻetau fakaʻuhiʻuhinga. Kupu ʻuluaki ē Pouvalu, ʻi foki atu ai ka tānaki atu ka toki hoko atu ʻeta kupu ua. Mālō, Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou fie lave nounou atu pē, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito e meʻa ʻoku ke hanga ʻo folofola mai. ʻOku ou fie lave atu ki he mahuʻinga hoʻo hanga ʻomi ʻa e ngaahi ʻilo motuʻa ko ena ʻa e kau filōsefa. Pea mo e kau poto kimuʻa, ē? Kātaki, hangē ko hoʻo fakalea ʻanenai, mei kuonga taha mai pē foki ʻa Confucius mo Lao Tzu mo Sun Tzu mo Sokolatesi mo meʻa pē ki muʻa atu, siʻi pē haʻu e senituli 6. Ka ko e meʻa ʻoku fakaofoofo, hangē ko hoʻo talanoa, ko e ʻosi siofi mai he kakai ko eni ʻa e ʻū tefitoʻi fakakaukau ki heʻetau ʻuluaki ʻilo kitautolu mo ʻetau mahuʻinga ʻetau moʻui fakamōlale. Tau ʻilo tautolu, he ko ʻetau malavaʻanga ia ke ʻilo e ʻū meʻa. Ē? Ko ʻetau ʻilo kitautolu, ko e malavaʻanga ia ke tau ʻilo lelei e mōlale. Pea naʻa ke hanga kiʻi ʻomai e foʻi lao koula ʻe Tupou-mo-Lotuma. Ko e foʻi lao koula ia ʻo e lotu pe ko e mōlale, ʻa ia ko ē naʻa ke fakalea mai. Maʻu kātoa ia he kau tangata ko eni. Toki haʻu e kau saikolosia mo e kau hā he ʻaho ni ʻo fai hono fakaikiiki. Ka ko e ʻū tefitoʻi fakakaukau ia hangē ko e lao koula naʻa ke ʻomai. Maʻu kātoa he akonaki ʻa e kau filōsefa ko ē naʻa ke ʻomai. Mahuʻinga ai ʻetau takatakai holo he ngaahi sivilaise ko ia ʻo ne toe huluʻi mai. ʻA ia e ngaahi meʻa ʻoku tau faitatau ai. Maʻu ē, hangē ko e fai e meʻa ʻoku ke loto fai kiate koe ʻo fai ia ki he taha koe. Ē? Ko e meʻa ʻoku ne haʻi kitautolu. Pea ʻoku toki takitaha fai hono fai ʻene fakaʻuhinga kehekehe mei he ʻū tuliki. Ka ko e ʻū tefitoʻi fakakaukau ia ko ʻenau pehē. Kamata ʻia koe, kapau he ʻikai ke ke ʻilo koe, he ʻikai pē te ke toe ʻilo ʻe koe ha taha, pea ʻikai pē te ke toe ʻilo ʻe koe ha meʻa ke maau. Ko hoʻo maau, ē, ko e know thyself, tatau pē kau lotu mo e kau poto. Ko e Ko e poto fakalangi mo e poto maama ia naʻe lava ke nau sio ki ai, pea ʻoku kei moʻoni pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kau hanga fakafoki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma, ko ʻetau fuofua ʻiloʻi kitautolu ko e meʻa faingataʻa, ka ʻo kapau ʻe lava ʻo matala pe kiʻi masisi atu, ʻe lava leva ke tau ʻiloʻi ha meʻa ʻi tuʻa meia kitautolu. Pea lava leva ke tau fai e meʻa ki he tama ko ē, ʻo fakafehoanaki pe ʻoku te loto ke fai e meʻa ko ē kia kita, hangē ko e lao koula. Te tau toe foki mai pē tautolu ia ki he ʻū tefitoʻi fakakaukau ko ia, he ko ia ʻoku makatuʻunga mei ai ʻa e ʻū longoaʻa mo e meʻa kotoa pē he ʻaho ni, ko e ʻikai ke māʻopoʻopo ʻa e ʻū tefitoʻi fakakaukau ko ia pea ʻoku lahi. Ka te u fakafoki atu Tupou-mo-Lotuma kātaki, ē? Mālō. Mālō ʻaupito ē Pouvalu. Pea ʻoku ou tui ki he fakakaukau foki hangē ko ia ʻoku ke toe hanga ʻo toe holoʻi māmangia ange, maʻu pē foki he makafetoliʻaki e tatala ʻuhinga ʻi he ngaahi fakakaukau ke toe fakasino ange. Pea kau atu ai pē ʻi he motuʻa ni ʻi he tui au, ʻi he taimi lahi ʻoku ou hanga fakapaaki ha ngaahi fakakaukau. Pea tau fetaliuiʻaki, makafetoliʻaki ē Pouvalu e anga fakalea e motuʻa ni, ʻo maʻu ai e faingamālie ʻo e tālanga fekoekoeʻi, tālanga he loto hangamālie, pea faifai, pea tau aʻu leva ki ha faʻahinga fakaʻuhinga ʻoku matamata kia kitautolu hangē ko e ta kaveinga, matamata nai ko e motuʻaʻi ʻuhinga ia. Pea ʻoku ou tui ki he kupu ua ē Pouvalu ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu ai pē mo e fakakaukau ko eni, ke ne fetaiaki mo e ngaahi kupu ko eni ʻo kau ki he maʻuʻanga fakamatala ʻe he motuʻa ni, maʻuʻanga fakamatala foki ʻoku tau haʻao holo pea ʻoku ʻi he fonua pē he ngaahi kupu kehekehe. ʻAlu he ʻaho ni maʻuʻanga fakamatala ki he ngaahi ʻinitaneti, tekinolosia, ʻoku toe longomoʻui ange. ʻI ai foki mo e ngaahi maʻuʻanga fakamatala pē tau fanga kui ʻoku kei toetoe mai, ngaahi lekooti naʻe malava ʻo hiki. Pea pehē ki he ngaahi tala tukungutu tukufakaholo ʻoku kei nofo mo ia. ʻAlu pē foki e ʻaho ē Pouvalu mo ʻene ʻauhia. Taimi ʻoku mole ai e kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ʻo e haʻa ʻiate ia pē. Ka ʻi he taimi tatau ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe toe mai. Pea ʻoku kau foki e motuʻa ni mo ʻetau Loʻau, pea ʻoku tau anga maheni ki ai. ʻI hono haʻao mai pea mo hono ʻomai e ngaahi fakamatala ko ia ke ʻomai ʻo tuku ange ʻi muʻa ia kiate kitautolu. Pea tau nofo leva hangē ko e ta kaveinga ko e anga maheni ʻeta lea, pea naʻa ta talanoa mai ai ʻo aʻu mai ki he kau tangata ko eni ʻi matuhituhi fakaeʻuhinga, fakaeʻatamai ʻi he anga e taʻau e ngaahi kuonga mo ʻenau fakaʻuhinga. ʻO nofo taha hifo hangē ko ia ʻoku ke fakalea mai ko hono meimei kakano kaveinga, ke ke tomuʻa ʻilo koe, ʻi hoʻo ʻilo koe, ho ʻātakai, pea mo e anga hoʻo puipuituʻa, pea ʻe feva, pea ʻe ʻi ai e ngaahi ʻātakai makehe mei ai, te ke hanga ʻo ʻomai ʻaki ho fakaʻuhinga. Pea ʻoku ou tui ē Pouvalu he kupu ua ʻoku ou mālieʻia ange he fakakaukau ko ia, pea ʻoku ta fakakaveinga anga maheni ka ʻoku ou tui he fakamāʻopoʻopo ko ē ʻeta lea ʻi he taʻu ni, tui ʻe toe ke fakamanatu ʻi he anga ʻetau kaveinga fanongo. Pea ʻoku ou fakatātā leva ē Palōfesa Lafitani, ki heʻete maʻu ha maʻuʻanga fakamatala, pea ʻosi ko ia pea tau lau kotoa mei loto, pea tau ʻasi mai mei ai ko ʻetau ʻaki tālanga, ʻoku ʻalu e ngaahi fakaʻuhinga ko ia fuʻu tō kehekehe ange. Pea ko e taimi leva ia ʻoku ou nofo siofi ange, pea ʻi he anga maheni hono tālangaʻi, pe ko e hā hono ʻuhinga. Pea ko e konga ia ʻoku ou faʻa maʻu ivi ai ē Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui ko hono fakalea foki ko e fakaʻamu ke tau nofo taha ange ha foʻi fakakaukau. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau nofo taha pē ʻo nofo ai pē. Ka tau nofo ai, ka tau ngaʻunu, pea te u ʻoatu e fakatātā mei he ngaahi kaveinga lahi ko ē ʻoku fai ʻaki e ngāue ʻa e motuʻa ni ʻi he haʻa. He taimi lahi e fekeli he Haʻa Havea, ʻa ē ʻoku tau kupu foki mei ai ē Pouvalu hotau ngaahi talaʻuhinga. ʻOku taʻau pē ʻene ʻunu, ʻalu pē pea aʻu ki Havea Hikuleʻo he fakaʻuhinga ʻa e motuʻa ni. Haʻu mai mo hono tala fakae ʻIo, mahalo ʻoku vakai ʻoku kiʻi pulia mai ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe toe foki mai pē. Kae tuku pē ke u kiʻi talatalanoa atu pē he mahuʻinga ʻa e meʻa ʻoku fai mai ai ʻa e lafo ʻa Tupou-mo-Lotuma mei Tonga. Kātaki. Ko e fakakaukau mahuʻinga ʻoku fai mai ai ʻa e tānaki fakakaukau ʻa Tupou-mo-Lotuma. He ko ʻene feinga pē ke nofo ʻi heʻema tefitoʻi kaveinga, ko e ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga. Pea naʻe fai mai ʻema talanoa, ko ʻene kamata talanoa mai ʻa Tupou-mo-Lotuma ki he palopalema ko eni ko ʻetau sio ki he meʻa tatau, mo ʻetau lau e konisitūtone tatau, hangē ko ʻetau konisitūtone pe ko ha fakamatala pē ʻi ha faʻahinga meʻa pē. Pea ʻosi ko ia ʻoku kehekehe ʻetau mahinoʻi ʻa tautolu ia ʻa e meʻa ko ia ka ko e foʻi sētesi tatau pē, ko e fakalea tatau pē. ʻA ia, ko e meʻa leva ʻoku tau fakafehuʻia, te tau pehē leva, ko e hā e ʻuhinga, ē? Ko e hā e tefitoʻi ʻuhinga ʻoku tau sio ki ha meʻa tatau, kae kehekehe ʻetau fakaʻuhinga. ʻIkai ke tau sio ki ha meʻa tatau pea tatau ʻetau fakaʻuhinga. Pea naʻa ne kamata fakatātā ʻi heʻene talanoa kimuʻa, ko ʻene fakatātā, ko e konisitūtone. Konisitūtone ia ʻoku tohi tatau e foʻi sētesi kotoa pē. Mahino ʻaupito mei he konisitūtone ia ʻa e kupu ʻuluaki, kupu ua, kupu tolu, kupu fā, kupu. Ka ʻoku kehekehe pē ʻetau hanga ʻe tautolu ʻo fakaʻuhingaʻi. Pea ko e palopalema ia ʻe taha ʻi he ngaahi fakatotolo, ko e fekuki ʻa e anga ʻa ʻetau taukei mo ʻetau sio ki ha meʻa, pea mo e meʻa ʻiate ia. ʻA ia ko ʻetau vavanga, pe ko ʻetau fakakaukau, ko ʻetau taukei. ʻA ha faʻahinga meʻa pē, pe ko ha fakamatala. ʻO kehe ia mei he meʻa ko ē ʻoku ʻi he, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi he ʻiai, ʻi he reality. Ko e tali foki ki ai pe ko e hā e meʻa ʻoku kehekehe ai. ʻIkai ke tau sio tatau ki he foʻi meʻa ʻo hangē pē ko ʻene ʻasi ko ē ai. Ko e kaveinga ia ʻoku tālangaʻi lahi ia he malaʻe ʻo e ako. Pe faʻahinga ia ʻe kehekehe pē ʻetau sio ki ha faʻahinga meʻa. Ē? ʻIkai ke tatau. ʻAki e ngaahi ʻuhinga, ko e pehē, ko e anga ʻetau perspective, ko ʻetau perception, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻe sio atu e tama ia ko ē, ē? Sai, kau kiʻi talanoa pehē ni. Tau mata tatau, ko hotau foʻi mata ange ko e fakatapu. ʻOku natula foki ke pehē, kapau te u sio atu ki he foʻi, ko e foʻi ʻuhila ē ʻoku hulu mai kiate au. ʻOku natula ke toe sio hake mo Pita, ko e foʻi ʻuhila pē. Ē? Sai, kapau ʻe haʻu Pita ia ʻo sio ki he foʻi ʻuhila, pea ne tala mai ʻe ia ko e foʻi mango. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko au, pe ko Pita ʻoku maumau ʻene meʻa sio. Ka ʻo kapau ʻe ʻomai ha ʻū meʻa fakamoʻoni. Sai, faitaaʻi atu ē pe ko hoʻomou lava mai ʻo sio, ko e foʻi ʻuhila, pea mou tala mai, ʻio ko e foʻi ʻuhila ena ʻoku ne hulu atu kiate koe. Ka ʻoku tala mai ʻe Pita ia ko e foʻi mango. ʻA ia, ʻoku ʻi ai leva meʻa ia ʻoku fehālaaki ʻi he sio ʻa Pita. Ē? ʻIkai ko au, he ʻoku ou sio au ko e foʻi ʻuhila pea ʻoku hulu mai foʻi ʻuhila, pea ʻoku ō mai ʻa e toko 10 ʻo tala mai ko e foʻi ʻuhila, pea mau ala ki ai ko e foʻi ʻuhila, pea tāmateʻi e palaki, pea mahino ko e foʻi ʻuhila, ʻa ia ʻoku ou moʻoni au ko e foʻi ʻuhila ʻoku hulu mai. ʻA ia ʻoku hala leva Pita. ʻA ia, tā ko e meʻa ia ʻoku makatuʻunga mei heʻetau meʻa sio, pea kapau ʻe te tau sio tautolu ki ha foʻi meʻa kuo te fakakaukau kita ki ha meʻa kehe, pe ko ʻete taukeiʻi kita meʻa kehe, pea naʻe ʻikai ke te ʻilo kita meʻa ko ia, tala mai kita ko e foʻi mango e foʻi ʻuhila. ʻA ia ko e leva e meʻa ʻa e fehālaaki ʻi heʻete meʻa sio, mo ʻete meʻa fakakaukau, mo ʻete meʻa taukei. Ē? Ko ʻeku muimui atu ki he meʻa naʻe talanoa mai ki ai ʻa ʻIkuvalu. Ka ʻoku ou kole pē ke u kiʻi vakai ange pe ko fē ʻa ʻIkuvalu. Mou talitali mai kātaki, kau fai pē ha kiʻi vakai. ʻOku ou tui mahalo kiʻi palopalema, heiʻilo pe toe foki mai ʻa ʻIkuvalu ia. Kae tuku mai pē ke u kiʻi feinga ki ai, ke ʻeke pe ʻe toe lava mai. Vakai ange naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ʻe hoko ʻi ʻinitaneti ʻi Tonga. Kau tatau atu ai pē au ia ʻetau polokalama, he ʻoku ngali palopalema ʻa e ʻinitaneti mei Tonga, meʻa. ʻA ia ko eni ʻoku tala mai ʻoku mate. Tala mai ʻoku mate e neti. Ka ʻoku ou kole ange ke toe feinga mai. ʻA ko eni mahalo ʻe toe foki mai ʻa Tupou-mo-Lotuma, mou kātaki pē, ko e meʻa pē ʻoku faʻa hoko ʻa e palopalema ʻa e neti pea mei Tonga. Mālō pē siʻi feinga mai ʻa Tonga mo ʻenau kau mai heʻetau ʻū meʻa. Ko e ngāue lahi ia ʻoku nau fai mai mei Tonga. Pea ko eni ʻoku nau toe feinga ke nau toe hū mai. Ko ia ai te u hoko atu pē ʻeku talanoa, mo tau talitali ke toe hū mai, ē, ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ko ia ko e ʻosi eni ʻetau miniti ʻe fiha, ko ʻetau miniti eni ʻe 29. Houa 1 foki ʻetau polokalama. ʻA ia ʻoku kei faingamālie pē ke toe foki mai ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ka ko ʻeku kiʻi kamata lave atu pē au ia ʻanenai houʻeiki mo e kāinga ki he meʻa ko ē naʻe fakaʻosi ki ai e talanoa ʻa Tupou-mo-Lotuma, ē? He ko e fakaʻosi e talanoa ʻa Tupou-mo-Lotuma, ʻa ia ko ʻene pehē, ʻene hanga ʻo ʻomai e foʻi fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku kehekehe ai ʻetau sio ki ha meʻa tatau. Ē? Pea, hangē pē ko ʻeku fakatātā naʻa ma talanoa heʻema polokalama pē uike ni. Tau sio kotoa pē ki he ngaahi kupu e konisitūtone ʻatautolu, ʻikai kehekehe ʻetau fakaʻuhinga ki ai. Ē? ʻA ia ko e hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e ʻuhinga he ʻoku tau ʻoatu ʻetau taukei, ʻetau fiemaʻu, ʻetau fakamahamahalo, ʻo ʻai ia ki he kupu ʻuluaki ko e konisitūtone. Pe ʻoku tau ʻoatu ia ʻai ki he foʻi fakamatala ʻoku ʻomai ʻi he tohi ko e Tongan Society, pe ko e Church and State, ʻa Faifekau Toketā Sione Lātūkefu. ʻOsi mahino ʻaupito e ʻū meʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou vakai ki ai ki he taimi ʻoku ʻikai ke faʻa tatau ai ʻetau fakaʻuhinga ki ha meʻa, ko e ʻuhinga ko ha faʻahinga kehekehe fakaetaukei, fakaetui, fakaetokāteline ʻa kitautolu. Ē? fakaefakakaukau, ē? ʻA ia ko e tali ka u toe vakai ange ki heʻetau kau tama ʻi Tonga pe ʻoku nau toe hū mai, ʻa e meʻa ʻoku hoko. Ko eni ʻoku ou kei talitali pē kia nautolu. Kātaki pē ka u toe kiʻi vakai ki Tonga, ē. Toe vakai pē ki Tonga. Ke u toe kiʻi check ange kau tama pe ko e hā e meʻa ʻoku tuʻu ai ʻenau hū mai mei Tonga. ʻOsi mahino eni naʻe mate ʻenau neti. Ka te u toe kiʻi ʻalu ki ai, mou kiʻi talitali mai pē fakamolemole. Ko eni ko ʻenau message mai eni. U toe kiʻi sio ange ki ai. Okay. Palopalema pē meʻa mei Tonga. Ko eni ʻoku ou kei talitali pē ki ai. Mahalo pē ʻe hangehangē ʻe ʻikai toe lava Tonga ia ʻo hū mai ʻa ʻIkuvalu. ʻE toe lava ko ē ʻetau polokalama pe ʻikai, pe te u tatau atu au ia. Ē, ko e kiʻi tuku mai pē ha miniti siʻi pē. Ē, houʻeiki mo hotau kāinga, ka ʻikai te u tatau atu. Ko e pē ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi heʻetau polokalama ni. Ko eni ʻoku kei moʻui pē. ʻIo, ko eni ʻoku Ko eni ʻoku hū mai. ʻIo, tā ko eni ko Tonga eni, fakafetaʻi. Ko e, tau kamata ko Tupou-mo-Lotuma ni, houʻeiki mo hotau kāinga, ko eni toe foki mai pea ʻoku tau fakamālō pē ai he malava ke ne toe foki mai. Tupou-mo-Lotuma. ʻIo, ko e mahalo pē ko e kiʻi palopalema mai pē neti mei hena, naʻa ta lele lelei pē ko e kiʻi palopalema mei hena, ka ʻoku ou kole atu ke ke hoko atu ko ena, talitali mai pē kakai. Sai, sai pē ʻoku kei toe lahi pē ʻeta taimi, ko e toe ʻeta miniti ʻe 25. Hoko atu kātaki, mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito e Pouvalu, ka ko e fakamolemole atu fakatekinikale ko eni. Ka ʻoku ou kole ke hoko atu ai pē e anga ko ē ʻeta kupukupu, ʻeta tātālanga, pea mo e kupu ʻuhinga. Pea ʻoku ou tui e Palōfesa Lafitani hangē ko ē naʻa ke fakakaveinga ʻaki pē, Ko e fili foki ia pea ʻoku ou tui pē ʻe toka pē ʻi loto e fakakaukau ia ko ia pea tau ʻikai hā hotau ivi he anga ʻetau fononga. Ka ko e fakakaukau ka ʻoku tau fakaʻamu pē ke nofo fakafonua ʻo siofi ʻi hotau ngaahi kupu fekaukauʻaki, ki he motuʻa ni foki hotau haʻa. Pe ko fē ʻa e feituʻu ʻe anga ke tau vā lelei ai ʻi loto ʻi he kaveinga ʻuhinga ko ia. Ko e anga ia ʻeku siofi ʻa loto ʻe Pouvalu, he ʻoku ʻikai ke pehē naʻa nau fononga maʻu pē he ngaahi talaʻuhinga ʻoku tatau. ʻOku ʻi loto pē e ngaahi fetāʻaki fakaeʻuhinga, ʻoku ʻi loto pē ngaahi kehekehe, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou. Ka ʻi he taimi naʻe ʻunu ai e haʻa ʻiate ia, ʻoku ou pehē ʻi he anga e ngaahi kaveinga ʻuhinga ko e fakakaukau mālie ia ha fonua, ʻoku nau ofi atu pe ʻoku nau ʻi loto ʻi he ngaahi talaʻuhinga ʻo e ngaahi fonua ʻoku tau ui ko e sivilaise ange. Māmangia fakaʻatamai. ʻI heʻenau hanga faʻu e ngaahi fakakaukau ʻo nau tatau ʻi loto. Tala fatongia hangē ko ʻetau fakatātā. ʻI ai e fatongia ʻo Haʻa Havea Lahi. ʻI ai e fatongia ʻo e Haʻa Ngata Motuʻa. Ngaahi fakakaukau ko ia ʻo ʻalu e kaupeau ko ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ʻikai ke ngata ʻetau hanga ʻo vakaiʻi ʻene ngaʻunu pē ʻiate ia hotau muʻaki tala, ʻoku mālie ʻaupito ʻaupito. Pea tuku mai e ngaahi fakakaukau ko ia ʻo hā mai leva ʻenau fekaukauʻaki tatau. ʻO nau hanga fakasino, hangē ko e taimi ʻoku ʻunu ai e ngaahi haʻa, ʻo ne toe ʻomai heʻenau nofo e fakaehaʻa ʻa e haʻa, ʻa e haʻa foʻou ʻo tānaki mai, tau fakatātā hangē ko e Haʻa Tuʻi. Mahino kiate kitautolu hono taʻau, ʻi he taimi naʻa nau hanga siofi, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai e Haʻa Tuʻi. ʻO ne fakalahi mai ki he ʻuluaki Haʻa Tuʻi, ʻi ai e Takalaua, Kanokupolu. ʻI ai ʻetau siofi ki he ngaahi fakaʻuhinga ia ʻoku ou pehē Pouvalu ko e tala fakatātā ia, ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo mālieʻia ai he ngaahi tufunga, te tau fakalea pē ko e tufunga mo hono ngaahi fakalea kehekehe. Mālie, mālie. Naʻe hanga he haʻa pē ʻiate ia ʻo pātoloaki, ʻo faifai pea nau fakakuonga leva e fakakaukau. Nau pehē leva sai te tau ngata leva e tala ʻo Kauhala ʻUta hē, tau foki ki he tala ʻo Kauhala Lalo. ʻI he muʻaki tala foki ʻe Pouvalu e tala fakapulotu, anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni, naʻe ʻi ai e kauhala ko Lotumaʻuta, Lotumalalo, ko e anga e vakavakai e motuʻa ni, tau tālanga lahi ki ai, ko e anga matamata ko e motuʻaʻi ʻuhinga ia, ʻoku toe kiʻi hoko atu ia hono hama fakaeʻuhinga. ʻA ia ko e fakatātā ia ʻe Pouvalu ke tau kaupeau ange, ke tau vā lelei fakafonua, ka tau sio mo hono ngaahi tuliki, ka tau ʻunu ʻo maʻu ʻetau tatau, ʻoku ʻikai ʻuhinga ke tau ʻaofangatuku ai ka tau tatau, ka tau ngaʻunu. He ko ʻene ʻalu pē ʻene fetaiaki ʻa e talaʻuhinga ʻene faitatau, mo e ngaahi talaʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau faitatau ʻo tau tālanga pē. Pea maʻu leva e faʻahinga mālie ai ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku pehē, he anga ʻeku sio ki loto, pea ʻoku tau anga maheni ki ai hono tālangaʻi, ko e ngaahi puaki, ʻa e ngaahi tufunga fonua ʻo e fonua ni. Pea ʻoku toe mālie ange, ʻoku tau faitatau ai mo e ngaahi fonua, naʻe ui ko e ngaahi fonua māmangia ange, pe ko e fakalea pē ko e sivilaise, pea ʻoku tau kau ʻi he pue ko ia he anga ʻetau fakaʻuhinga. Pea ʻoku mālie e kakano talanoa ko ia mo hono ngaahi fakaʻuhinga. ʻOku ou tui Pouvalu ko e kupu ia ʻi he kole fakamolemole atu ʻi he tōnounou atu e motuhia atu, kau kiʻi foki atu ai, ka ta hoko atu heʻeta kupu tālanga. Mālō Pouvalu. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea naʻa ta ʻosi ko ē ʻanenai, pea kiʻi motu ko ē ʻanenai, kau toe kiʻi foki pē ki ai ko e poini fakaʻosi mahuʻinga naʻa ke tuku mai. Pea naʻa ku kiʻi lave pē ki ai, kiʻi talatalanoa pē ai heʻeku talitali atu, ko e poini naʻa ke hanga tuku mai, pe ko e hā meʻa ʻoku kehekehe ai ʻetau sio ki he foʻi meʻa tatau, ē? Mālie. Tau sio pē ki he foʻi maama, naʻa ku fakatātā ki he foʻi ʻuhila ko eni ʻoku hulu mai kiate au. Ko ʻeku sio ki ai ko e foʻi ʻuhila. Haʻu e tamai ko Pita, tamai ē ko e foʻi mango, ē? Mālie. Pea ʻe sivi leva ʻeku meʻa sio mo Pita pe ko hai ia maua ʻoku fehālaaki, ko au, pe ko Pita, ē? Pea ko ʻeku pehē pē. ʻA ia ko e palopalema ʻe taha, pea haʻu leva e toko 10 ʻo mau tuʻu ʻo sio pe ko hai, pe ko e foʻi mango, pe ko e foʻi maama. Pea mau ala ki he palaki, pea tāmateʻi, pea mate e foʻi maama, pea toe fakamoʻui. ʻA ia ko au ʻoku tonu ʻeku sio, ʻa ia ko ʻeku meʻa sio ʻoku tonu, ē? Ko e meʻa sio ʻa Pita ʻoku hala. Pea ko e taha, ʻa ia ko e taukei ʻa Pita mo ʻene meʻa sio ʻoku hala, tonu ʻeku meʻa sio mo ʻeku taukei. ʻA ia ʻoku kau, ʻa ia ʻoku kiʻi lave pē ki ai ʻe Tupou-mo-Lotuma heʻenau pehē. Ka kehekehe pē ʻetau fiemaʻu ki he meʻa ko ē ʻoku hoko, pea mo ʻetau taukei, mo ʻetau fakakaukau, mo ʻetau vavanga, tau vavanga hala, tau fakakaukau hala, tau haʻu kita mo e taukei, naʻe ʻikai ke te ʻilo kita ko e foʻi maama ai, ka naʻe haʻu kita mei he feituʻu naʻe pehē ia ko e foʻi mango. ʻA ia ko e meʻa ko ē te ne hanga ko ē ʻo uesia, ʻi he kiʻi tānaki fakakaukau pē ia. Pea naʻa ku lave pē ki ai kau fakafoki atu au ke ke hoko atu he kuo ʻosi mahino ʻa e konga pē naʻa ke toe haʻu ʻo toe fakamahino mai e mahuʻinga ʻo e ngaahi ʻilo motuʻa, ē? Ko ʻeku lave pē ki ai Tupou-mo-Lotuma, ʻoku tālanga maʻu pē ngaahi malaʻe ia ko e kehekehe fakaetui, fakaetokāteline, fakaetaukei, fakaefakakaukau, ʻi heʻetau fakaʻuhingaʻi ha foʻi meʻa. Pea naʻa ku kiʻi lave ʻaki pē hangē ko ʻetau konisitūtone. ʻOsi tohi mahino mai pē he ʻū kupu ia konisitūtone tauʻatāina. Tau ke ō atu pē tautolu ʻo tala atu tau pōpula. Ē? ʻA ia ko hai ʻoku tonu, ko e konisitūtone, pe ko koe, pe ko kita. ʻA ia te tau kumi leva he foʻi meʻa tatau pē. Sai, ʻoku ʻi ai ha tauʻatāina ʻoku tohi he kupu ʻuluaki, te tala atu ʻe kita ʻoku ʻikai ke tauʻatāina e konisitūtone pe ʻoku ʻikai ke tauʻatāina Tonga. Te tau feinga leva ke sivi pe ko hai ʻa kita mo e konisitūtone mo e fonua ko Tonga ʻoku moʻoni. ʻOku fai ha pōpula ʻi Tonga, fai ha pōpula e konisitūtone. Kau fakafoki atu Tupou-mo-Lotuma. Ko ʻeku ʻalu hake pē au ia ki ai ko ʻeku mahuʻingaʻia ʻi he talanoa naʻa ke fai ko ē pea motu mai ko ē ʻa e ʻinitaneti mei Tonga. Ē, kae fakafoki atu mālō ke hoko atu ko ia ki heʻeta tātālanga. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu, ʻoku ou tui ko e kaveinga foki ko ia, ʻa ia ʻoku ke tālangaʻi pea ʻoku ke angamaheni foki ai pea mo ʻetau Lepa Maʻananga pea mo e fonua ni. Ko e taha ia e kaveinga fakamāmani lahi ka ʻoku ʻi ai ʻetau pununga mahuʻinga kiate kitautolu he naʻe hanga heʻetau fanga kui pe ko e haʻa ʻo fakasino mai hangē ko e fakakaukau ke ʻomai. Pau fakasino leva ʻe Pouvalu fakatātā. ʻEtau fakatātā ki he kalia ʻo Haʻa Havea Lahi. Tau pehē ʻo fakasino mei ai e fuʻu Haʻa Havea Lahi. Kapau he ʻikai ke te sio mei he pununga fakatātā, Maʻafu Lele, Maʻafu Toka, Humu mo Toloa. ʻUhinga ia he ʻulu ʻa Maʻafu Tukuʻiaulahi ʻi he Haʻa Havea Lahi. Kapau he ʻikai ke te ʻomai e foʻi faʻunga ko ia, tau pehē ko e maʻuʻanga tala ia. Pea tau ui foki ʻe Pouvalu tala ʻuhinga he ta kaveinga. Pea ʻoku ʻi loto leva ʻeku loto hangamālie hangē ko e enginaki e kau tangata ko eni ʻoku ta ʻosi fakatoka mai ʻaki e ta kaveinga, aʻu ki he lotu Tohi Tapu, aʻu kia Tuʻi Solomone, pea mo e ngaahi kau tangata ʻoku ʻikai ke tau sola ki ai e fonua. Ko ʻenau enginaki ke fai ʻa e hoʻo tala ʻuhinga, he anga ia e fakaʻuhinga e motuʻa ni. He ko e kau peau e fakaʻuhinga ko ia ʻoku toe mai. He fakaʻosinga e ʻaho ʻe toe mai pē ngaahi kupu ʻo e langa, ngaahi ngāue nima meaʻa. Ka ʻoku siʻisiʻi pea ʻalu pē ʻo hāhāmolofia pea aʻu pē ʻo mole. Ka ko e tala ʻuhinga ʻe Pouvalu ʻoku ou tui ʻoku mālie, he pē ʻoku tau ui pē ʻe tautolu ko e tala tuku ngutu tuku fakaholo, hono faʻahinga fakalea. Ka ko e tala ko ia ʻoku toe mai. Ko ʻene toe mai ʻe Palōfesa Lafitani he ʻoku ʻiate kitautolu. ʻOku ʻiate kitautolu, ka hangē ko ʻetau fakakaveinga fakalea maʻu ʻaki pē. ʻOku faʻa momohe, he ʻoku ʻikai ʻasinga, ʻikai ke maʻu ʻetau, ke tau ongo pē ʻaki kinautolu, ke tau manatua. ʻA e anga ʻenau toʻo fatongia, naʻe ʻi ai e ngaahi tōnounou, ʻio, naʻa nau fou ai ko e anga ia e ʻaho ko ia mo hono ngaahi fakaʻuhinga. Ka naʻe toe ʻi ai ha ngaahi maʻongoʻonga honau tala, ʻio. ʻOku toe mālie ange e ngaahi tala ʻuhinga mahuʻinga, nofo fakavavaloa ʻoku tau faʻa lea maʻu ʻaki pē kae fakakaukau ko ē ʻoku ou pehē ke fakatātā ʻaki. Kapau he ʻikai ke te tala fatongia faka-Haʻa Havea Lahi. Mo e anga hono kalia ko e Hifo Fua, pe te tau ʻunu ki Haʻa Ngata Motuʻa, mei he anga hono tala fatongia, ko e matuaʻi ʻo e pangai ʻo e fonua. Pe te tau ʻunu mei ai ki Haʻa Ngata Tupu, mei he anga hono tala fatongia, meia ʻUlukālala, mei he anga hono pātoloaki, hono ngaahi fakasino, fakakaukau, e anga taʻau e ʻaho. Te tau ʻasi mai ʻe Palōfesa Lafitani, mo e foʻi fakamatala mālie, hangē ko u faʻa fakalea atu pē. Mo e foʻi fakamatala ʻoku hū ia ki he niʻihi ʻo nau toʻo ai. Ka naʻe ʻikai ʻaupito ke haʻu e kāinga ʻana mo e ʻuhinga ko ē naʻe hanga ai he fanga kui ʻo fakatoka ʻa e foʻi motuʻaʻi fakakaukau ko ia. Pe ʻoku tau ui ko ē heʻetau tātalanga maheni ko e motuʻaʻi ʻuhinga. Pea ʻoku ou foki mai leva ʻe Palōfesa Lafitani ki he mālie ʻo e kaveinga ko ia ʻetau pehē ko ē kuo maʻopoʻopo, naʻa tau fakakaukau pē foki kuo ʻosi fakatoka mai hangē ko hoʻo fakatātā ki he konisitūtone. Ka hangē ko ē ʻoku toe kiʻi fakaloloma ange, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakatokangaʻi holo e ngaahi kupu, ʻoku ʻikai ʻilo ia pe ko e fē ʻa e kupu ko ē ʻoku fai mei ai e lau. Ka ʻoku ʻikai ke tau pehē ko ʻetau tukuhifo ha ngaahi kupu, he ko hotau ngaahi kupu, ʻi he haʻa ko hotau ngaahi toto, ko hotau kupu fekauʻaki. ʻUhinga ia ʻeku pehē ʻe Palōfesa Lafitani ʻetau fakakiʻi hala pālavi, hala toafa, ʻi he tahi toafa, he tala ʻuhinga ʻo tau hehema, ʻo kau hono pue, ke tau fai tokonia pē ha ngaahi kupu e tala ʻuhinga ko eni ke tau manatuʻi, ʻi he loto hangamālie, hangē ko e enginaki e kau filosofā, hangē ko e enginaki ʻa e kau haʻa palōfita. Ka ʻikai ke tau maʻu ha loto hangamālie, pe ko e loto ongoʻi, loto ʻofa, pe ko e hā hano ngaahi fakatotoka hano ngaahi kupukupuʻi lea. Ka tau fakakikihi, pea tau vākovi, tau puipui, ʻo tau takitaha sio hono halanga mo hono founga. ʻIkai leva ke tau ofo ʻe Pouvalu he loma ko ia ʻoku aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku kei fononga hota fonua ʻo tau lau, pea aʻu ki he ngaahi kupu fakaloloma. Ka, ʻi he taimi tatau, ko e meʻa ʻoku tau kei nofo mai mo ʻetau ʻamanaki fakatuʻamelie ki ai he maʻopoʻopo pē ʻa e faʻunga e fonua. ʻOku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga naʻa nau ʻosi fakatoka mai ke ka hū ʻaki mo e loto hangamālie ʻo nofo lau ho tala ʻuhinga. Te ke hā mai mo e fakakaukau ʻoku ofi ʻiate ia pē ko ʻetau fakaʻānaua mo ʻetau fakaʻamu ke tau lau ia, pea ko e motuʻaʻi ʻuhinga ia naʻe fakatoka mai he tangata naʻa ne tufunga e kupuʻi fakakaukau ko ia mo hotau tala fatongia, tala ʻuhinga, hotau ngaahi haʻa. Kiʻi foki atu Pouvalu, kau toki hoko atu he ta kaveinga. Mālō. Kātaki, kātaki. Ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku ke hanga ʻo tānaki mai. Pea ʻoku ou fie lave atu pē ki he fakakaukau ʻe taha ko ia ko hoʻo hanga ʻo fakamanatu mai ʻa e pau ke tau foki ki he foʻi kamataʻanga ʻo e foʻi talanoa. Pe ko e maʻuʻanga fakamatala. Ē? Hangē ko e fakatātā ki Haʻa Havea Lahi. ʻI heʻetau fakaʻuhinga. Pea tau foki ʻo sio ki he ʻū meʻa naʻe fekaukauʻaki mo ia. Ē, ʻo tau haʻu ai. ʻI he fakatātā naʻa ke fai ki Haʻa Havea Lahi. Ē, ki hotau haʻa. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, he ko e maʻuʻanga fakamatala pe ko e kamataʻanga e foʻi meʻa naʻe hoko, mo e ʻū fekaukauʻaki mo ia, ko ia ia te ne lava ʻo ʻomai ʻa e mahino ange, pe ko e maama ange, pe ko e matala ange ʻa e meʻa ʻoku tau feinga atu ko ē ke fakaʻuhingaʻi. Ē? Pea ko e foʻi fefaʻuhi faingataʻa ia, he ko e fakafekiki foki māmani, ko e fakafekiki ʻoku ma faʻa talanoa ki ai ʻoku lele ai ʻetau vavanga pe ko ʻetau teoli ko ia ko e universalism pe ko e universale. ʻOku ma tataki atu mo Professor ʻInoke Fotu Huʻakau. Ko e pehē, ko e foʻi fekuki ko ē ʻoku fai ʻi he talanoa ʻuhinga, ko e fekuki ʻa e taukei pea mo e ʻatamai. Ē? Pea ʻoku toki motumotu kongokonga holo ai ʻa e ʻū tokāteline fakaako ʻo pehē faʻahinga ʻe niʻihi, totonu ke fakasiʻisiʻi ai ʻa e vavanga ia mo e fakakaukau ʻa e ʻatamai ka tau ʻai pē tautolu e taukei. Tau sio pē ki he foʻi meʻa pea tau ʻalu hangatonu pē. Ko ʻetau vavanga tautolu ʻa e ʻunivēsiale. ʻOku tau pehē ke fakatou toʻo hona mālohinga mo hona lelei lōua ʻa e taukei, ʻa e experience pea mo e ideas pe ko e thinking. Ē? ʻA ia ko e hangē ko e foʻi talanoa naʻa ke fai. Tau sio ki he maʻuʻanga fakamatala e talanoa ʻo ʻetau tukufakaholo mo ʻetau konisitūtone. Te tau ʻalu leva ki he ʻū meʻa naʻe hoko, ki he ʻū maʻuʻanga fakamatala. Ē? Tau ʻalu ki he ʻū haʻa, tau ʻalu ki he ngaahi senituli naʻe faʻu ai, pea tau sio meʻa, pea tau haʻu leva ki he, tau pehē kapau ko e konisitūtone, ko ʻetau fakatātā. Pea tau haʻu leva sio ko e hā e ʻū meʻa ʻoku tohi he konisitūtone. Pea tau ʻai ki ai ʻetau taukei mo ʻetau fakaʻuhinga, pe ko ʻetau ʻatamai, pe ko ʻetau vavanga, mo ʻetau fakakaukau. Pea fakamaliʻi e foʻi ua ko ia pe ʻoku hoko pehē pe ʻikai, mo e ʻū maʻuʻanga fakamatala, mo e ʻū meʻa ʻoku tohi mai. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku ou fie tānaki atu, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Kae fakafoki atu Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou kiʻi lave pē au ko e talanoa, ke tau foki, hangē ko e maʻuʻanga fakamatala, hangē ko e tālanga e konisitūtone. Ko e konisitūtone naʻe ʻikai ke hoko mai ia ʻi he foʻi vacuum pe ko e foʻi halaʻatā. Naʻe hoko mai ia ʻi he ʻi ai ʻi he hisitōlia. Te tau foki leva ki he hisitōlia, pea ko e ʻo faʻala mai. Kae lava ke fakaofiofi ē ke tonu ʻetau talanoa, pea u sio atu ko e foʻi maama ka ʻoku ʻikai ko e foʻi mango. Ē? He ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ʻoku tau sio tautolu ia ki he foʻi maama, tau tala ʻe tautolu ko e foʻi mango. He ko e hā e ʻuhinga, ko e ʻuhinga he ko ʻetau fiemaʻu ia foʻi mango e meʻa, ka ʻoku tala mai he meʻa ko e foʻi maama, ʻoku hulu mai ki hoto mata, ʻe ʻomai e kau fakatotolo, fakatotolo, ʻi ko e foʻi maama, ka ʻoku ʻikai ko e foʻi mango. Ē? Kae fakafoki atu Tupou-mo-Lotuma, mālō. ʻAi kau toe kiʻi vakai pē ki heʻeta taimi, ʻoku toe, ʻio, fakafoki atu pē ke haʻu ai pē mo ke toe ʻeta miniti ʻe 10, mālō. Mālō Pouvalu, ʻoku ou tui te u hanga ʻo fakakaveinga foki ke ta ʻunu mei he ʻeta muʻaki talaʻuhinga, hangē ko e kaveinga ʻoku ke toe ʻomai. ʻUnu e kalia, tau fakatātā. Ko e ʻunu ko ē kalia ko ē ʻo e Haʻa Havea Lahi, ko e ʻunu pē ia pea ʻoku ʻi ai mo e kalia ia ʻoku tau pehē, tau tala, ʻo e fonua ni. Naʻe fakahāʻele ai mo e laumālie ki Pulotu. ʻA ia ko e kaveinga ia ʻoku tau pehē Pouvalu ke tau siofi ʻaki, he ʻunu pē ia. ʻOku ʻikai ko e ngata e kalia ia ʻiate ia pea tau pehē, ʻoku toe hiki e kalia fakamatelie ia, ʻoku tala mai ko e fuʻu kalia ia mei he vai ko ē ʻoku tau fakatalanoa lahi ki ai. Ko e vai ia naʻe ui ko toki ui ko Vaiola. Ko e vai ia ʻiate ia ko Tufuola, ko Tufutākele. ʻA ia ko e ʻuhinga ē Pouvalu e fakakaveinga hama fakaetalanoa, fakaetalaʻuhinga, he ʻoku ʻunu pē. ʻOku ʻunu pē ia pea ka ngata leva he tala, e talanoa angamaheni ko ia he motuʻa ni foki ia ko e tala ʻotua, pe ko e sino hā mai, ʻo e sino taʻehā mai, pea mo e ngaʻunu ʻa e haʻa ki hema mo mataʻu, fakatatau mo ʻenau talaʻuhinga ko hai ʻa e haʻa ʻotua. Pea ko ʻene hanga leva fakasino mei he fakalaumālie Pouvalu pe ko e sino taʻehā mai, ʻa eni ko ē ʻoku lahilahi toe ʻalu mei ai e fakakikihi. Pea ko e kaveinga ia ē Pouvalu ʻoku ou ʻuhinga ko ē ʻetau fakasino mai he naʻe ʻi ai ʻetau meʻa pehē. Fakahoa leva mo ʻetau ngaahi sino fakakupu fekauʻaki, fakahaʻa tangata, fakamāmani lahi, hangē ko e tālanga ʻa Kaifahina. Kapau ʻe fakakikihi e taukei, tau pehē mo e fakakaukau, ʻi he taimi tatau fēfē, kapau te na kiʻi fetakinima, ʻo tālanga vālelei ange, matamata, he ʻoku talaʻuhinga pē ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga ia e taukei. Tala fatongia pē tama fakakaukau ia mo ʻene tauvalovalo, mo ʻene ngaahi fekeli. Ke ʻomai ange ʻene motuʻaʻi ʻuhinga. ʻOku ou tui ē Palōfesa Lafitani, te tau haʻalo pē ngaahi fakakaukau talaʻuhinga. Ko e foʻi meʻa ʻoku ou tui ʻe afe ki ai e fakakaukau fakamāʻopoʻopo maʻu pē ʻa e mālie ia e motuʻa ni hotau haʻa faʻunga ʻo e fonua, pe ko e hā hono ngaahi fakalea. Naʻe ʻi ai e taimi, mo e ngaahi kuonga he anga ʻenau fononga he anga he taʻau ʻo e moʻui ko eni mo e fonua ni. Naʻa nau fakamāʻopoʻopo ke tau tuʻu hē, ʻo tatau hē hono tala fatongia kae ʻai foʻi tufunga foʻou. Ko e ʻuhinga he ʻikai lava e fononga ko ia ia ke ne hanga pale tuʻa ʻa e tā fakamatelie, mo e taʻau fakalaumālie. He taʻau e ʻaho pea mo hono ʻiloʻilo meʻa, pea mo e taʻau e ʻaho mo e taukei meʻa, ʻi he fakaʻosinga e ʻaho te na vā lelei fē, pe te na fepōpoakiʻaki fē ʻo na pehē ta takitaha ʻalu hono hala fononga, ka ta toki vā lelei he taimi te ta toe fekauʻaki ai. Ko e fakasino ʻe Pouvalu ko ē ʻoku ou tui ʻoku ou mālieʻia ai. He naʻe lava ʻetau fanga kui he faʻahinga taukei pē mo e anga ʻo e mahino, pe ko e ʻiloʻilo meʻa, pe ko e haʻao e ngaahi fakakaukau talaʻuhinga, pe ko e hā hano faʻahinga fakalea ʻiate ia pē. Ko e meʻa ʻoku mālieʻia e motuʻa ni, ʻenau hanga tufunga mai hota kalia, te u ui pē haʻa ko e fuʻu kalia fakamatelie, mei hono taʻau fakalaumālie, pe ko e hā hono ngaahi fakalea, ka ʻoku fononga mai ʻo maʻanu mai ʻo ʻasi mai he ʻaho ni, ʻoku kei maʻanu hono kupu ʻi he konisitūtone, kei fononga pē ʻo fai lā pē e ngaahi kalia ʻetau fanga kui. Ko hono kiʻi kehekehe pē, Palōfesa Lafitani. ʻI ai e niʻihi ʻoku kaila ia he taumuʻa ko eni ʻoku tā liu, tau puna ki tahi te tau mate. Pea ʻosi ange pē ʻo hangē ko e fakaʻuhinga ʻoku ke ʻomai ko ē ki he tala kehekehe. Ko e kalia fē ʻoku ke heka ai ko eni ʻoku ta lolotonga heka pē ʻoku ʻi ai pē Tuʻi Motuliki, Vaeaimoana, ʻoku kei fai fatongia pē ʻa e fohe meiate ia, ʻo e tala ʻo fohe mo hono tala fatongia. ʻOku ʻi ai pē hono ngaahi kupukupu ʻo e failā. Pea mo e tala ʻo e tūkunga taʻau hono kafalava, hono ngaahi kupukupu fekauʻaki ko ia ʻe Pouvalu mālie fau he ʻoku tofiʻa mai ha havea fakatātā. Mei he ngaahi tofiʻa, mei he ngaahi haʻa, mei hono ngaahi tofiʻa, mei hono ngaahi haʻa. ʻO maʻanu mai ʻo ʻasi mai he kupu e konisitūtone ko ē he ʻaho ni, ko e konga fonua. ʻA ē naʻa ta fakaʻuhinga ʻaki ko ē he tālanga ʻi he politikale mo e fakamāmani lahi. ʻOku ʻuhinga ia ki ha tala fatongia ʻoku ʻi loto e maʻuʻanga fakamatala. Ka kapau te ke ʻi loto he fakakaukau te u ngāueʻaki pē kalia ʻe Pouvalu ki he konisitūtone. Pea ke kaila koe ki mui mei Muʻi Vaka, pe ko fē koā e potu naʻa ke ʻi ai pea ke kaila te tau mate, ko e hakau te tau takitaha kumi ʻene moʻui. Pea ʻosi ange pea tau fakalea ʻe Palōfesa Lafitani. Ko eni ʻoku kei malu pē kalia, ʻoku kei malu pē vaka, ʻoku maʻopoʻopo pē konisitūtone ka ko e tupu mei he ʻikai ke tau maʻu ha loto hangamālie, mo ha feongoʻaki mo ʻetau fanga kui, ʻoku ou tui te te hopo ki tahi, pe ko e hā ʻete faʻahinga kaila ʻe fai, pea ʻoku kiʻi ʻaluʻalu ʻe Pouvalu, ʻoku kiʻi longoaʻa. Ka ko e taimi ia ʻoku fakamanatu atu ai he haʻa, mo e anga e ivi e motuʻa ni, mo ʻetau lepa tātālanga. Ke tau kiʻi tuʻu siʻi hifo pē ʻo kiʻi vakavakai lelei, he ʻoku malu pē e fai fatongia, pea mo e fai folau, ʻo e kalia ʻetau fanga kui naʻe fakatoka, fakamohe mei ʻulu, pea ʻoku kei malu pē ʻa loto e fonua, kei vilingia pē hota fuka, kei maʻanu hono konisitūtone. Ko hono fakatahatahaʻi ʻe Palōfesa Lafitani, ke tui e motuʻa ni. Ke tau loto hangamālie pē, tau feongoʻaki, tau feofaʻaki, pe ko e hā hano fakalea. Ka tau hanga siofi ia ʻo tau lava pē ʻo paletuʻa, mo e fononga e fonua ni, mo hono kahaʻu, mei hono kuohili. ʻOku ou tui Pouvalu ko e anga ia ʻeku fakamaʻopoʻopo, ʻi heʻeta kaveinga lea ʻi he taʻu ni, ʻe mo ʻeta maʻu vaitā mai, mo maʻu ivi, pea ki he motuʻa ni mo e poate, fakafaingamālie e ngaahi tekinolosia, ʻi he ngaahi feongoʻaki kehekehe pē ʻetau feongoʻaki ko hotau kiʻi fonua ni, ʻe ʻi ai hotau ivi, tau lava pē ʻo lukuluku ki loto ki hono fuʻu kalia. Tau hū pē foki ki loto he ko ʻetau fanga kui. Tau toe tukuʻau pē ko ʻetau fanga kui. ʻI ai e taimi lahi ʻoku ngāueʻaki e ngaahi lea fakaeonopooni, hangē ko e ʻEiki Nōpele, hangē ko e Kalauni. Lelei pē ia ʻiate ia ka ʻoku hangē ko ʻeta talanoa angamaheni. Tau manatuʻi pē, ko e ngaahi fakalea ko ia ʻoku moʻoni pē ʻiate ia ka ʻoku fakakuonga. Ko hono ʻalu ko ē ʻetau fatunga motuʻa ange, ui ko e ʻulumotuʻa, ui ko ʻetau fanga kui, ui ko hotau toto, ui ko hotau tupuʻanga. Pea ko e faʻahinga fakasino ko ia ʻe Pouvalu, tau ongoʻi leva ʻoku tau maʻumaʻuluta pē, ʻoku tau tatau pē, neongo ʻetau kehekehe ke tau paletuʻa, ʻa e ngaahi peau tā ʻoku tau fengāueʻaki mei he fakamāmani lahi ʻo haʻa tangata, ʻoku ʻikai ko ha foʻui ʻo kinautolu, ka ko e taimi ʻikai ke ta tuʻu fetakinima vā lelei ai ʻoku tau tui, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ai e fekehekeheʻaki ʻi he meʻa ʻoku totonu ke ta vā lelei ʻo melino ʻi loto ʻo feongoʻaki ai. ʻIa malu ai hota fonua. ʻOku ou tui Pouvalu ko e anga e fakasino fakamaʻopoʻopo, mei he kaveinga ʻeta talaʻuhinga. Kau foki atu ai ʻe Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, ta aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻeta polokalama. Pea ʻoku ou fie lave nounou atu ki ha fakakaukau ʻe taha meʻa mahuʻinga ʻoku ke talanoa ki ai. Mālie. Ko hoʻo fakamamafaʻi mai ʻa e, ʻoku kei tuʻu pē konisitūtone, ʻoku kei tuʻu pē lanu mata pē Louniu ʻi Pangai, kei noʻo pē Hifo Fua. Pea ko e meʻa ena ʻoku talaange ki heʻema polokalama mo Sylvester Tonga he VPO ena. ʻOku hoko e ngaahi meʻa ia ʻi he uho, ʻa e longoaʻa, ʻa e tālanga, ʻa e hā. Pea naʻe fai ai ʻa e, ko e ʻuhinga ko e tala ʻuhinga. Naʻe fai ai ʻa ʻetau saupulu ʻa e tufunga fonua ʻi he 2010. Ka ʻoku ou talaange kia Sylvester kia Uho ʻo Vavaʻu. ʻOku ou talaange Uho ʻo Vavaʻu. Ko ʻetau vakai ko ē ki Tonga, ʻoku kei lanu mata pē Louniu ia neongo kātoa e ngaahi meʻa ko eni. Hangē ko hoʻo fakatalanoa ne fai. Ē? Mālie. Pea ʻoku kei noʻo pē Hifo Fua ia, ʻoku kei hē pē ʻa e kalia Lomipeau ia. Pea ko e toka ʻi Pōmana ʻoku ʻi hē, pea ko e Lolohea ʻoku ʻi hē, pea. Mālie. ʻOku teʻeki ke maau ʻe ha meʻa ia, he ko ʻetau fatunga motuʻa, mo e anga fakafonua naʻe fatu he laulau afe taʻu. Pea ʻikai ke lava veteki ia ʻi ha laungeau taʻu, kuo pau ke veteki ʻi he lau afe taʻu, kapau ʻe veteki. Ka ʻikai te tau monomono pē mo kapikapi pē mo tau fononga pē. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe, ʻe Tupou-mo-Lotuma, lava lelei ʻa ʻeta polokalama, ko ʻeta polokalama fakaʻosi eni, fakamālō atu, ngaahi polokalama lahi ʻa e Tātālanga Lepa Loʻau ʻoku ke tataki mai, hangē pē ko ʻetau kau, ko ʻetau kau fai polokalama ʻa Loʻau. Pea hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko ʻeta polokalama ʻe ua he taʻu foʻou, ʻa ia ko ʻeta Toʻonaʻa ki Fale Vavanga, ko e lao mo e konisitūtone, pea mo ʻeta polokalama Tātālanga Lepa ʻo Loʻau ko eni ʻa e tala ʻuhinga, ē? ʻA e ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga, pe ko e ʻuhingaʻi ʻo e ngaahi ʻuhinga. Hanga ʻe ʻo huluhulu ē, ē? Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia, pea ʻikai te u toe fakalōloa, ka ʻoku ou fakamālō atu, fakamālō atu kiate koe pea mo Maʻata mo e fāmili, pea ʻoku ʻoatu mo e ʻofa kia Harold Vatulele, tō atu ʻaupito ʻoku ʻi Tonga ʻa Vatulele, ko e taha ia ʻetau ngaahi hingoa mei Havea Lahi kuo ʻoange ki he mokopuna pea ʻoku fakafiefia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia Melepua pea mo Vatulele, mo Harold Vatulele kae toki fai ʻetau ngāue ka ʻoku ʻikai, ʻe sai pē te ta toki lea ʻe mālōlō atu ko eni, tau toki foki mai ʻi Fēpueli ʻo hoko atu ai tau mālōlō ʻi Tīsema mo Sānuali. Ke ʻosi atu e ngaahi kātoanga mo e fakaʻosi taʻu mo e ngaahi uike lotu pea tau toki foki mai. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, kae tuku ke. ʻOfa lahi atu. ʻIo. Hoi mo e kāinga te ma tatau atu hē, kae toki vakai hotau efe pea ʻoku ma ʻofa lahi atu mou tufotufa atu ʻetau polokalama ke ʻinasi ai ha niʻihi kehe, kae sai pē he toki tufa atu he kau Loʻau, ka ʻoku ma fakamālō lahi atu. Mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Ei, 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 Lave Matafoe. Ei, ei, ei.